Sí. Falla de encendido, cilindro número 2, Nissan Versa. Falla de encendido, cilindro número 2. Saludos gentita, a toda la gente de Nissan, al grupo Nissan Tida Oficial y al grupo Versa. Vamos a sacarle el múltiple de admisión y vamos a cambiarle la bobina número 2. Así que comienza. La 1 y la 3 es la nueva, pero hay que revisar las 4. La 2, estas que tienen que marcar con la letra M son originales. Yeah. M, G, C, P son originales. Claro. Y las de que dicen Premium Motor, esas son alternativas nomás. Alternativa, ¿no? Ah. Este es PM es Premium Motor. Sí. Esas son alternativas. Eso como que toma el ciclo. Ah, ya. Arráncalo. Bueno, ya cambiamos una bobina. Vamos a revisar bujías también. Acá hay varias fallas que te salen. Seguro has abierto contacto cuando estaba suelto los sensores, todo eso. Voy a borrarlo ya. Nissan Versa. No, Nissan Versa revisando con el escáner. Las RPM 662, 650, 662. La masa de flujo revisando el voltaje 1.01, 1.05 voltios. El pulso de inyección 2.43 milisegundos. No es en voltios, es en milisegundos. Es el ancho de pulso que inyecta el combustible. El flujo de masa de aire, esto es en gramos sobre segundo. O sea, qué cantidad de aire pasa en un segundo a través del sensor. Luego tenemos el sensor de acelerador, que está por lo normal, 0.79. El sensor de acelerador, que es el pedal, 0.79 también. Y el obturador, 0.555 y 0.52. Ahora acelero, debe haber una variación. Sí, dentro del margen. Sensor de temperatura de motor, 183 grados Fahrenheit. Y la batería está cargando a 14 voltios. Prendemos todas las luces. Baja y se queda en 14. 13.76, 14. Está bien. Y eso sería todo. Le cambiamos una bobina y con eso quedamos. Un vehículo cuando falla por una bobina siempre cascabelea, hay mayor consumo, no hay fuerza. Y en el escape también te das cuenta que comienza a toser. Claro. Comienza a toser. Y ahora está parejo. Nissan Sentra revisando con el escáner. Versa.